Hawkins, mae'n ychydig o le yn troi y tro hwn at Tyrese Owen. Os na gyfle mergyd, Tyrese Owen! O! Ac am arbediad dda, lawr i'w ddeg gan Stanton yn y diwedd. A mae oedd hi'n arbediad campus, rhaid dweud. Wilson, yr eilydd felly, ychydig dros 20 munud y weddill. Wilson drwy'r mir, ond unwaith eto, arbediad weddol hawdd i Stanton yn y diwedd. Williams yn dod yn fyr. Lan at Martel yn rheoli ar ei frest. At Wilson, y croesiad yn wych, al dros llun lle gol. Mae'n syrthu at y bone yn syth at Stanton. Mae dal yno nawr, mae'n cael ei chlirio yn y diwedd. Wel, chwarae gwych gan Matthew Stanton yn y gol yn arbed ddwywaith i Dreigiau Baglan fyna. McNamara, Williams ar hediad lawr o'r asgell dde, McNamara nôl i fewn at Watts ar ôl sodliad. Os yna gyfle fan hyn, John, o, chydig heibio'r postyn, mi ddath i oddi ar yr amddiffynwr. Wel, mi oedd hi'n sodliad hyflyd gan Wilson tuag at Harry John, ac am eiliad o'n i'n meddwl bod hi'n mynd yn syth i'r gornel isa. A Brwsesi yn edrych i gymryd y gornel yn gyflym o'r ochr draw ar ei drod chwith. I ganol y cwrt Cosby, y peniad! O, a ryw ffordd Matthew Stanton yn achub Dreigiau Baglan. Mi ddath oddi ar sawl corff yng nghanol y cwrt Cosby. 94 y funudau, Martel mewn ychydig o le yn troi nôl ar ei drod dde. Martel yn mynd y syth at y gol am arbediad gan Stanton. A ddodd neb yno i Hwlffordd i droi hwnna nôl i fewn i'r gol. Ac fe awn ni'n syth felly at giciau o'r smotyn. Tybôn felly yn erbyn Stanton. Tybôn yn syth i'r gornel isa. Williams, o, arbediad rhagorol gan Zach Jones. Wilson i'r gornel isa. Thomas yn erbyn Zach Jones. Thomas syth lawr y canol, hyfryd, dim problem o gwbl. Taylor Crossdale, unwaith eto'n syth lawr y canol. Luke Evans. Luke Evans, o, am arbediad rhagorol, rhaid dweud, gan Zach Jones. A Brwsesi felly, a dyna ni, a Brwsesi i'r gornel isa, a Hwlffordd sydd yn mynd i'r drydedd rownd.